No nii, me oleme nüüd kaks päeva teinud aktiivõppeprojekti Aarde jaht. Et kuidas sulle see projekti tegemine meeldis? Aha. Nii, aga mis sul selle projekti juures meeldis? Saime koostööd teha. Nii, Matilda. Mulle meeldis, et me saame kõik ise välja mõelda ja me saame nagu teha asju salalikult. Aha, nii Reili. Mulle meeldis, et me saime teha koostööd, mitte me kolmine üks ise. Aha, nii. Adele, mis sulle meeldis? Mulle meeldis see, et me mõtlesime seda juttu ise välja ja et me joonistasime seda kaarti. Aha, Ketlin. Mulle meeldis olla koos sõpradega. Aha, sõpradega koos olla. Heleri. Mulle meeldis see, et me saime kõik unustada sellesse ja mõelda hästi salalike ja huvitavaid lugusid. Nii, Laura. Mulle meeldis see, et me saime olla oma rühmaga koos ja otsida internetist ja ise välja mõelda asju, mida me varem ei tea. Aha, väga ilus vastus. Meri-Liis. Mulle meeldis see, et me ei pidanud seda üksi tegema, vaid saime seda kõik koos teha. Nii, aga nüüd meil oli kohe päris mitmed tunnid siia kaasatud. Et mis sa arvad, milliseid õppeaineid me tegelikult õppisime? Eesti. Laura. Eesti keelt inimese õpet. Aga mis, mida me eesti keeles tegime? Eesti keeles me otsisime sõnu ja matemaatikas me otsisime. Aha, aga võtame ikka ainete kaupa. Nii, mis me veel eesti keeles tegime? Adele. Me kirjutasime. Jaa. Jaa, Reili. Saime lugemist õppida. Aha. Aga eesti keeles veel? Me kirjutasime nagu vanaaegselt ja siis õppisime veel nagu teistmoodi kirjutama. Et vanaaegseid tähti proovisite kirjutada. Nii, Meri-Liis? Et me saime proovida ka neid vanaaegseid tähti, mida Matilda ütles, aga mulle meeldis eriti see, et me saime kaksis veed panna. Vee tähe asemele? Jah. Ja. Nii. Aga oli veel mõni õppeaine? Andre? Kunst. Aha, kunstiõpetus. No, mis sa kunstis õppisid? Joonistava. Nii, oli veel mõni õppeaine siia? Sobilik. Hanna? Matemaatika. Aha, mis sa matemaatikas õppisid? Nagu, et erinevad moodi inimesi on ka. Nii, Matilda tahab täiendada? Ajalugu. Aha, a matemaatika oli meil veel? Saame kasutada vanaaegseid mõõtühikuid, mida me oleme matemaatikas õppinud. No näiteks oskad sa nimetada mõnda vanaaegset mõõtühikut? Jaares. Jaa, mis meil veel oli? Küünar. Toll. Miil. Aha, ja siis veel näiteks ka tänapäeval kasutatavad ka meremiilid. Nii, oli veel mõni aine. Nii, Ketlin. Kaardi õppimine. Millega see kokku läks? Millise ainega see kaardi õppimine läks kokku? Me joonistasime ise kaarti. Jaa, aga kuhu aine alla see sobis meil? Loodusõpetuse. Nii, kas veel mõni? Aha, Matilda vahepeal mainis, üks aine oli meil veel. Ajalugu, et me küll õppeainen ajalugu veel ei õpi, aga natuke ajaloost oleme rääkinud ka. Nii et sellised vanaaegsed kaardid ja vanaaegsed kirjad. Kas keegi tahab veel midagi lisada? Kuidas sul selline õppimise viis meeldis? Väga hästi, oli tore. A mis oli sellest toredat? Koostegemise rõõm. Ja täiesti teistmoodi ka, eks ole? Nii, aitäh sulle, istu oma kohale.